Nelitum so-arlo atum la period si do ahut mate achiklo kedo ahut epok echokor pini do-un-e, thak-un-e, chekedong voi, chekedong voi didi, cho-un-e, jon-un-e lasi. Labangso kesung pen koson ilitum chepajokpo. Hem along kelong ahormu mate home remedy pen chepajok un lapu, chepajok un. Lasi koson chepajok. Ilitum kadokave ta chini, hospital damlo mate medicine enlo pulo tangte sa ujum muchot titi mate komchet titi. Sitame lake permanent meme. Mo next achiklo mate mo puthot achiklo pi kechechok ahut period si do ahut ako lason thakthak lipo. Lasi kosonlo chepamepo, labangso kesung pen kachechak nang abangpi atum dukpik an lasi. Dukpik mate sungpik labangso kesung sitame epok kechokor pini cho-un-e, jon-un-e, chekedong voi, chekedong voi lasi. Pini alam arjan ke nanglitum aphan si nangvanpilo lasi. Pangchengche aphrang neli channel along jongsi nanglitum akimi nang pulo tangte subscribe iktha lapen like iktha lapen comment along kopine kopine nangkarjudun video pulo tangte nangarjudun ik tame. Lasi non abang pangcheng damlonang kosonsi kachepajokji ma pu. Lasi ilitum tangka maha kedo atum, akhei adat kedo atum abang ke hospital dampo, medicine enlongji batai batai sitame ili rong atok ano kedo atum ke tangka ave maha ave atum ke hospital adam imo ave, medicine hai te en imo ave atum ke hem kachechak nangji jonghe jonghe titi lasi. Labangso kachechak hem along kejoi pen kelong ahormu mate joike ahormu pen chepame-i ahormu do asonte pu kachinine ajokpo lasi pini abang ke neli thanponpo. Nanglitum sitame labangso ahormu cho pen mate klemdam pen pulo tangte mevekji. Chokorpik ahut kosonsi klempon nang kedampon nang ma kecheng pen kejut chethandamlonang. Chengsi mate number 1, lang junpik nangji. Lang kejun lata plastic bottle pen, plastic pen kebi ahormu kali, glass pen mate steel pen kebi pensi jun-i nangji, mate glass pen mate steel aharlung pen asonsi jun-i nangji. Lang junpik nangji, ene normal ahut la periods cramp do ahut kali, periods blood flow bom ahut kali sitame lang abang junpik nangji ilitum kaike mata. Lang abang junpiklo pulo tangte penang an akeso ke ilitum lang pen sitame ilitum chepajok un lasi lang abang junpik nangji. Sitame la periods cramp dobom ahut mate la periods pok chokorpik ahut abang ke lang kangsam junjedet nangji. Lang kar-om mate lang keso lapusonsi jun nangji. Lang kar-om la lang keso jundunlo pulo tangte la epok chokor sitame la kom-ipo mate jom-ipo. Bang mate number 2 lake tharmit aduk. Ilitum kadokave along sitame tharmit aduk doji lasi. Ilitum la tharmit aduk kosonlo kecho-i nangji, kosonlo lake klem nangji pulo tangte kechengsi lang paso nangpo. Lang paso ra sa cup along dung nangpo, laso langso dakdaklo ke tharmit aduk 1 spoon mate chamus isi pidunsi honey pame mix pame nangpo. Lapu ma jun un pulote lapu masi jun nangpo. Lapu ma jun un-e pulo tangte a-taste aphan piyo alang mate honey labang mix dun nangpo. La sa kejun asonsi jun sipsip nangpo. Lata epok ingsam dokpo mate epok chokor aphan me-ipik anlo. Lason ta jun nangpo. Pen jongsi do pulo tangte milk mate gakhir. La paso et ra la menlo pulo tangte glass along binong 1 glass anke 1 spoon la turmeric powder mate la tharmit aduk mix dunnot. Laso agakhir along, 1 glass agakhir along tharmit aduk chamus isi la mix dunnoi, pangvui dunnot, la pangvui pamenoi, la ingsam hoihoilo mate jun unlo pulo tangte la junnot. Lata epok aphan ingsam-i dokpo mate epok chokor aphan mepik anlo, lata epok ingsam-i dokpo. Kethom abang mate number 3 lake ginger mate hanso. Ilitum lata sa asonlo kejun nangji, sa kedang asonsi lang paso nangpo. Anke cup along laso langso chai dung nangpo. Hanso abang pidunpik nangpo laso lang along, la lang kapaso ahutsi hanso abang jok-o nangpo. Paso dak nangpo, asa keso pen, alang keso pen, hanso keso pen la pamelai chet nangpo, la mix pame, parkhlok pame nangpo, cup along dung nangpo, anke ilitum la jun unchit mate so la sa kejun ason jun sipsip nangpo. La ginger alang mate la hanso alang kejun ta epok kachokor aphan mepik lapen penang an kaprek kaprek akeso aphan ta akerap long-ipik an la hanso alang ba. Lasi la kejun ta mepik an. Mate number 4 lake water bag. Water bag jongsi ave pulo tangte water bottle mate lang abong along lang keso thaisi. Water bag along sitame lapen water bottle along sitame lang keso si thai nangpo, lang sopik asonsi ke epok along pe chebisi laso pe athak along chemai nangpo. Laso lang kar-om la epok along chemailo pulo tangte, la chokorpik ahut chemaidunlo pulo tangte jumchetji mate komchetji, lasi chokor ong-onglo pulo tangte laso lang abong chemaidun nangpo epok along. Lalo pulo tangte jum-ipo mate me-ipo. Pini alam arjan neli ladaksi rip-ik chekpo. Lasi mo puthot alam arjan along le chetong thulonang. Kadokave ta dome thakme, kardom.